Aramiso, September karoo tili 1, 2025, naŋ King FM Radio 94.7, ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Mandinka kaŋo la talaŋ 11 fele kumata n na studio kono saayiŋ tenteŋ. Lamoyilaalu be daa wo daa, ka i tentu ka i jayi, ka a fo ali ye ali abaraka baake ali ka waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio nooma 94.7. Kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a faasaa wo leŋ Al Kuwait Al Mubarak, itelu mu ɲontoŋolu le ti, n naata jaaraloo le fondi ali ye, ka kundimoolu jaara, cokondimoolu, teedimoolu, konodimoolu, konoseloolu, feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu jaara le. I be daameŋ wo leŋ Bundung Bitiki, ye a sintiŋ i la manager mu meŋ ti wo leŋ Jibril ti. Niŋ i futata a ma doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la sasaa ɲiŋ faŋo be tara la. Bari niŋ a tara i maarii be jamfariŋ ne, nomba kumandi 718-4446, 718-4446. Star GSM Communication fanaŋ ye i buloo duŋ somandaa kibaaroo ɲiŋ koto le, i ka mammaŋ fannaa meŋ na, wo leŋ mobile waafoo ti. Saayiŋ teŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta maanoo be i bulu, miŋ ye a loŋ ko faŋ bootondiŋo i be a waafi kaŋ dalasi 300, dalasi 50, miŋ ye a loŋ ko kiloo 15 la fanaŋ be i bulu, miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ daadiŋo. Star GSM Communication fele ali ye Tobacco traffic light o be daameŋ, telendiŋ marché to OJ Johnson meŋ be Westfield, i la dinkiraalu be ɲiŋ dulaalu bee to Futa jee, ɲiŋ feŋolu soto daadimaa la. Ka kodoo kii aniŋ ka a soto bankoo ɲiŋ kaŋ bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le waanayaata, i la service o tariyaata, lannayaa fanaŋ warata, wo mu Yaaye Money Transfer ti. I la dinkiraalu be janjandiŋ bankoo dulaa bee to, Jaabaa Kundaa, Basse, Brikama Ba, Busumbala, Lamin, Tabokoto, Bakoteh, Bantaba, Tujere, i la dinkiraalu be ɲiŋ dulaalu bee to. I be bantala bankoo le kaŋ, i lafita kodoo kii la naŋ Gambia le, wala i be bankoo kaŋ jaŋ ne, i lafita kodoo kii la kara koteŋo la, Yaaye Money Transfer la service o use. Ɲiŋ na tariyaata, lannayaa fanaŋ warata baake. Koridaa soto meŋ ye a loŋ ko a lookuuta, ɲoo saba ti jee, i be i la buŋo bee loo la fo a ye baŋ, i ye i joo niŋ domandiŋ domandiŋ na, meŋ ka wo ke bankoo ɲiŋ kaŋ wo leŋ Global Investments Nigeria. I fele ali ye Gambia Red Cross Society kooma, i be wo dinkiraa ɲiŋ faŋo to Futa jee, koridaa soto meŋ ye a loŋ ko a lookuuta, ɲoo saba ti jee, wala i ye i kumandi i la nomba to 380-6380, 380-6380. Global Sugar Art Cake Shop ɲiŋ ne mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ka cake diimaa waafi bankoo ɲiŋ kaŋ, cake miŋ ye a loŋ ko a ka jutoo bayi, anduŋ fanaŋ a diyaata baake. I be lafiriŋ birthday cake la le, wedding cake, catering, wala ntuma slide cake, i be lafiriŋ wo le la, taa i la dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le be Bakoteh Bantaba. I ka cake boxolu fanaŋ waafi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le daadimaa la, aniŋ fanaŋ plateolu miŋ ye a loŋ ko i ka cake landi wolu le kaŋ. Mennu ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoo kaŋ, i lafita ka moolu terendi cake la bankoo ɲiŋ kaŋ. A siifaa wo siifaa ite lafita wo le, kumandi i la nomba to, i ye a dede, i ye a samba fo a maarii la suwo kono. Wala i ye kumandi i la nomba to miŋ ye a loŋ ko wo le 764-1755, 764-1755, 390-4170, 390-4170. Kibaaroo ɲiŋ a bi naa la naŋ Kerewan la community radio miŋ be Badibu talaŋ 9, Farafenni la community radio, kibaaroo bi naa naŋ jee talaŋ 3. Taxi FM meŋ be Basse, kibaaroo bi naa naŋ jee talaŋ 3. Bansang community radio, kibaaroo bi naa naŋ jee ɲiŋ waati kiliŋo la. Kibaaroo ɲiŋ fanaŋ bi naa la WhatsApp groupolu bee kono, Gambia All News, King FM News, Sankalamu Around the Truth, aniŋ WhatsApp group jamaalu, kibaaroo bi naa ɲiŋ dulaalu bee to. Ka a fo i ye abaraka baake ka a tinna n na kumakaŋo ɲiŋ a ka jamfa. Luŋ wo luŋ meŋ ka naa ka kibaaroo dii ali la, wo le mu ali la dindiŋ maalu ti, Ibrahima Jawara, Lamin Saɲaŋ. I ye abaraka baake mennu be lamoyi kaŋ 94.7, lamoyiraa be daa wo daa, biriŋ ka a doŋ fo koyina ka ali tentu ka ali jayi, ŋa ali bisimilla bii fanaŋ kibaaroo to meŋ ka naa ali ye luŋ wo luŋ niŋ ɲiŋ waatoo siita. Talaŋ 11 ka tara jaŋ ka kibaaroo dii ali la mennu fintita bankoo kibaari kayitoolu bala aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu niŋ Mandinka kaŋo la. Ŋa moolu bee tentu ka i jayi mennu be n nooma kaŋ aniŋ mennu bi naa lamoyi la niŋ ntelu pareeta WhatsApp groupolu to aniŋ dulaa koteŋolu to, ka a fo i ye ko i ye abaraka baake, aniŋ mennu ka a lamoyi raji buŋ koteŋolu to taariŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa wolu fanaŋ tentu ŋa i jayi. Niŋ n naata n ka kibaari kuŋo le foloo dii ali la, janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ lamoyi la kibaaroo to, anti-corruption bill again absent from assembly agenda. Biiloo walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be tappaleyaa niŋ nakareyaa kele la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko dipiteelu ɲanta a ke la luwaa ti. I ko hani saayiŋ de a maŋ tara maabeeriŋ dipiteelu la kacaa kuŋolu to, bankoo la bantabaa to. Muŋ ne mu daliiloo ti, aniŋ jumaa le ye a fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Central Bank, meŋ mu Gambia la banki bumbaa ti, i ko i ye toŋo bondi foreign currency meŋ mu bantala bankoo kodoolu ti, meŋ ye a loŋ ko i ye toŋo meŋ laa a kaŋ nuŋ koomanto. I ko i ye toŋo bondi a kaŋ ne de, muŋ toŋ ne mu ɲiŋ ti, aniŋ saayiŋ i be muŋ siŋfaa le taa kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko suŋolu, a ka munta i ye feeroolu faliŋ de, i la suuɲaa buloo, saayiŋ i ye a faliŋ ne, ɲiŋ mennu ka taa moolu la bundaalu kati suutoo la. I ko saayiŋ i ka i batu le fo niŋ samaa baa be ke kaŋ suutoo, waatoo le ka finti. Moolu diyaamuta meŋ ye a loŋ ko i ye a ko je, i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ministry bundaa meŋ marata jaata kendeyaa la ye i ɲaakuyaa, anduŋ i ye a fo faŋ. I ko ɲiŋ naata i la kalamutaroo to ko alikaaloolu doolu bi jee niŋ i sulata attestationo la meŋ mu seedeyaari kayitoo ti, i ka kodoo le kaniŋ moolu bulu, anduŋ i ye a fo faŋ i ko wo maŋ ɲaŋ ne ke la. Ministry ye diyaamoo de, i be muŋ ne fo kaŋ alikaaloolu ɲinnu ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la NAWEC koteke fanaŋ ye diyaamuta. Bari saayiŋ i ye i ɲaatiliŋ alihawaa la de, i ko weather meŋ ye a loŋ ko wo le mu alihawaa la faliŋ faliŋo ti. Wo le faŋo marata kuraŋo la taa niŋ naa la de. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, walla i ye wo fo muŋ kuu le kono, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la drama, i ko a ka munta tiyaataroo keta bankoo la bantabaa to, tumoo meŋ na National Youth Parliament, i benta jee puru ka kacaa kuu doo la meŋ be committee lebuloolu to. Bari i ko de, Serekunda West la député, walla Serekunda la député, i ko speaker ye a bayi bankoo la bantabaa to le de. Muŋ ne mu daliiloo ti fo a ye a fintindi? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ activist la miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ka ɲanto muŋ na hadamadiŋyaa ɲanto jiibee, anduŋ fanaŋ political commentator le mu, Mister Madi Jobarteh. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bii September karoo tili 1 Aramisa luŋo, Gambia la mansakundaa kunuŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kankulaa, i ka meŋ kumandi major press conference la. Niŋ i ye wo moyi wo le mu press conference ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake walla a kummaayaata. Puru i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko bii i be wo le stage la, walla ka a londi. Bari moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka kuma jamaani labaŋ bundaa to, walla mennu ka moolu la ɲantoo jiibee aniŋ politikoo la karoo la. Jamaalu bi jee i be kumboo kaŋ ne de, ka yitandiroo ke ka a fo faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ president maŋ maabee, ɲiŋ beŋo ɲiŋ walla ɲiŋ kibaari janjaŋ beŋo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke. Ŋa diyaamu Madi Jobarteh, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i be juloo kontindi kaŋ baake, ka a fo President Adama Barrow a faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka finti ate ɲiŋ press conference dulaa ɲiŋ to le, puru ka diyaamu kibaari taalaa le, miŋ ye a loŋ ko i ko kibaari janjaŋ beŋo ɲiŋ a be tara dendiŋ meŋ na, wo le mu Banjul la project o ɲiŋ ti, i ka meŋ kumandi Banjul Rehabilitation Project la, puru ka Banjul senkaŋ dookuu, ka a jiibee ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ a be tunkuŋ jumaa le to, aniŋ waati jumaa le a be baŋ na, i lafita ka wo le seneyandi. Bari jamaalu bi jee ko president faŋo, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tambi ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ ɲaato. Niŋ Mister Madi Jobarteh niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Mister Jobarteh. Yeah, a baraka baake. Very good. Ka munta ka tambi niŋ mansakundaa la diyaamulaa la. Kunuŋ i ye kibaari buka press conference, i ye press release bondi. Daamiŋ i ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke ko bii i be major press conference, i be wo le stage la, dinkiraa doo to bankoo ɲiŋ kaŋ. Daamiŋ i ye a loŋ ko i be lafi la ka kuma kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Banjul Rehabilitation Project la. Bari ite be a fo kaŋ ne press conference ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la, niŋ a tara president maŋ maabee. Muŋ ne ye a tinna ite fee president o ɲanta maabee la? Because president o, banku diŋolu ye ate le tomboŋ, i ye kartoo faa a ye December 4th, puru ka mara bankoo a kono kono kuwolu bee la, bankoo a baluuɲaa, bankoo niyo, a be ate buloo kono. A si moolu tomboŋ komiŋ ministaalu aniŋ dookuulaa doolu, wolu bee be ate le maakoyi kaŋ ka a je ko ate a hamoo mu meŋ ti, a ye Gambiyanoo laahidi meŋ na, ka a timmandi. So, kuwo kaŋ, a kummaayaata puru president, waati wo waati a ka naa ka diyaamu Gambiyanoolu le ko a be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ. Sako duŋ niŋ a tara i bulata kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko, you know, a keta problemoo le ti komiŋ ɲiŋ flooding meŋ keta Banjul warante koleyaa kuwolu mennu be bankoo kaŋ, baluwo be koleyaariŋ ɲaameŋ. A te wo dookuwo dii noo la ko doroŋ ŋa minister le soto walla spokesperson le soto waati wo waati. Wolu ka taa i be diyaamu la ate tooyaa le moolu ye. Fo ate faŋo ye naa a niŋ moolu ye loo moolu ɲaato, fo press conference journalistolu baŋ, waranta, you know, moolu be daa wo dendiŋ, a niŋ i ye kacaa, a ye a fo i ye meŋ be keriŋ, a be muŋ kuu le to kuwo to, meŋ keta muŋ ye a saabu a keta, aniŋ a be wo kuwo jita la ɲaameŋ. Wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko be a yitandi ko a ye bankoo, a ye hakili, a ye buuɲaa, aniŋ ko ɲaatonkoo, wo le ɲaatonkayaa ti, meŋ ye a loŋ ko n ka a je duniyaa daa wo dendiŋ, i la ɲaatonkoolu, naatoolu bi jee bankoo naŋ ko fay i warata baake Gambia ti, i la kuwolu caayaata Gambia ti, walla bankoo president ka taa le fo luŋ wo luŋ. Lookuŋ kono a si tambi siiɲaa fula la, i ke tey la banku diŋolu kaŋ, i be, you know, fo national address o maŋ, national television or radio, warante press conference, i be tey be a dii la, i be banku moolu kalamutandi la meŋ be keriŋ. Yoo, nte la president te sii noo la, ɲiŋ kuwo meŋ bee keta, ka a fo doroŋ n taata dulaalu to ka dulaalu jiibee. Bari fo i ye naa, because tiɲaaroo meŋ keta Banjul project to, a tiɲaata baake le. And Banjul project silaŋ, meŋ ne bi jee, minister be meŋ fo la moolu ye, spokesperson Ibrahima Sankara be meŋ fo la moolu ye, meŋ ye a loŋ ko maakoyi. Mister Jobarteh, moo doolu ko fanaŋ, mansakundaa la diyaamulaa soto le, State House ye a la press secretary soto le, minister bi jee le, wolu bee niŋ i la dookuwo lemu, niŋ a tara mansakundaa sulata feŋ fo la, a si a tambindi noo spokesperson na a ye diyaamu, muŋ ne mu difference ti niŋ a tara spokesperson diyaamuta mansakundaa tooyaa la, aniŋ niŋ president faŋo naata ka diyaamu? Haa, spokesperson, comme i ye a fo ɲaameŋ, ate le mu mansakundaa ndeŋo ti, a si diyaamu noo waati wo waati. Minister, comme ŋa a fo ɲaameŋ, president ye tomboŋ, a ye palaasoolu laa, i si diyaamu noo i la dookuwo to meŋ be keriŋ. Yoo, bari ŋa meŋ tomboŋ, ŋa kartoo faa meŋ, wo mu president faŋo le ti, moo meŋ niŋ be diyaamu kaŋ, fo minister loŋ fo spokesperson, i ka diyaamu niŋ president la tuyaa le, president la dookuwo, i be wo le kuwo lankenema kaŋ. So kuwo kaŋ, meŋ faŋo ɲanta kuwo lankenema, meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu si meŋ contribute noo, a ɲanta laa la meŋ na noo, wo le mu president faŋo ti. Wo ye a tara a kummaayaata president faŋo ka naa faŋ ka a niŋ moolu ka jaakaari noo, a ye a la kumoo fo, bankoo ɲaa be a taamandi kaŋ ɲaameŋ, a ye a fo. Wo doolu bee si a ke noo le, bari wo maŋ a mean ko, just because wo doolu si a ke noo le, so a mean-ta ko president, wo maŋ ɲaŋ na naa la ka naa ka diyaamu banku moolu ye. A ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a technical-ta baake le. I ye a miira nuŋ ko president la diyaamoo, wala mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be responsible liŋ a la directly. Comme mennu ye a loŋ ko wolu le marata kuwolu la, project wo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be a oversee kaŋ mansakundaa tooyaa la. Wolu la diyaamoo i ye a miira wo le te kummaayaa la baake ka tambi ɲiŋ president la, considering ko a mu ɲiŋ dookuwo ɲiŋ technical-ta baake. Hani, moo bee niŋ loota ko i lafita ke la president ti, fo i ye technical. Haa, m maŋ a fo i ye, bundaa wo bundaa i ye a karaŋ soto, i ye a londoo soto, comme i ye wo le karaŋ. Bari fo i ye fahamuroo soto karoo to, meŋ ye a loŋ ko i si sii noo i ye kuma kesoo fo, meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ hakkilimaalu si a moyi, i si a loŋ ko kuma kesoo le fota jaŋ. President wo president, daa wo dandi, fo i ye wo makaamoo soto, fo i ye wo semboo soto, i ye wo noo, pour que wo kuma siifaa fo. So fo i ye technical. I si naa noo le, i ye loo, i la minister, bundaa wo bundaa i ye loo i bala, kumoo doo bi jee, saayiŋ i ye a fo ko a ye ɲiŋ seneyandi, wo ye a lankenema. Bari kuwo be daameŋ, a be meŋ koto, a be meŋ buloo kono, wo mu president ti. And so, fo i ye ke moo ti, niŋ i mu president ti, fo i ye faham bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, i ɲanta a loŋ na, a ɲanta seneyaa meŋ na i ma set. I ye a loŋ ko i si sii daa wo dandi, a technical-ta ɲaameŋ, i ye a jaba kese fata wo to, fo moolu hakkilimaa si a je ko de, ɲiŋ president a ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, bankoo be ɲaameŋ, a ye a loŋ ne a be ɲaameŋ, a lafita a la ɲaameŋ, a be a samba kaŋ ne ɲiŋ ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a noo le, a ye a loŋ ne. A baari press conference ɲiŋ, a te baayi la, i ko a be ke la le. I ko kuwolu ɲanta jaba keso woto la le, a ye seneyaa. On the current situation, bankoo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, ite ye muŋ ne expect, walla i ye i yillaa muŋ ne la, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a fo la bankudiŋolu ye saayiŋ teŋ? Well, tooɲaa, aniŋ tooɲaa hani saayiŋ a maŋ fo. Because president faŋo le siita ko moo naata ko haa, ate be ɲiŋ projet ko finance la ɲaa la meŋ ye a loŋ ko, a faŋ ko Angale kaŋo to, it's too good to be true. Comme a ko ɲiŋ ye, wo maarii ye miiroo meŋ naati ate ye, wo be ɲaameŋ fo la ate faŋ maŋ laa ko mu tooɲaa le ti. Yoo, a ka a la moolu, a ye i bee consult, mennu be a la department o minister, i bee ko a beteyaata. I ye projet ko landi, a felenti masiiboo keta. Biriŋ wo to, i be kuma siifaa bee fo la, spokesperson be kuma kalantaŋ jamaa fo kaŋ, minister be kuma kalantaŋ jamaa fo kaŋ, tooɲaa hani kese kiliŋ maŋ fo jee. Meŋ saata wo lemu ko, kodi naŋamoo meŋ dunta Banjul Road Project to, a foloo foloo, a process ɲanta taa la ɲaameŋ, a maŋ ke sila ti, because wo fanaŋ bee lankenemata le. I ye a je ko luwaa siloo a landi ɲaameŋ, ka taa National Assembly, ka taa siloo meŋ a ɲanta taa la, a maŋ wo taa. So, procurement siloo meŋ be laariŋ, a maŋ wo taa. Wo fanaŋ bee lankenemata le ko siloo maŋ taa wo to. Yoo, meŋ bee ɲanta duŋ na jee, a bee maŋ duŋ jee, aniŋ kodoo meŋ ka duŋ na jee, meŋ taata, you know, 2 billion dalasi, Banjul be dooyaariŋ ɲaameŋ, ɲiŋ siloo ka taa ka simentoo niŋ beroo niŋ keɲoo ka wo jiyo niŋ jakasi, ka, you know, unskilled labourers naati ka wo landi, dala ko moo maŋ ninsoo ke noo le, wo maŋ ke sila dedaariŋ ti. Wo company faŋ meŋ ye siloo dedaa, fo company faŋ mu company ti meŋ ye a loŋ ko sila dedaa mu i la dookuwo ti, because sila dedaa fanaŋ mu a fansuŋ dookuwo le ti. Wo le expertise soto ne baŋ? Wo le sila jumaa le dedaa ɲiŋ duniyaa kono, n si a fo ko ɲiŋ company de ɲiŋ siloo meŋ be jee le, i le ye a dedaa, anduŋ siloo beteyaata le. So, kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta lankenema la. So, ɲiŋ maŋ ke kuu ti, i be minister niŋ, you know, mansakundaa dookuulaa juruma la, Kairaba Sente ko haa, major press, muŋ ne major press, muŋ ne major ɲiŋ press conference, muŋ ne major jee? I ye a je, i be moolu filindi la, i be moolu neenee la, i be kuwolu, you know, dundi la kapitoo duuma. President faŋo ɲanta naa la, a ye tamaa boŋ, a ye tooɲaa fo, ɲiŋ projet ko a maŋ ke sila ti. Fo i be a preempt kaŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le be sii la bii pour ka ɲiŋ major press conference comme itelu ka a kumandi ɲaameŋ. Fo i be a preempt kaŋ ne ko i be meŋ fo la jee, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te sabati la. No, i be meŋ fo la, i ye a sabati, a te ke la tooɲaa ti. A be ke la filindiri kumoo le ti, a be ke la neeneeri kumoo le ti, a be ke la kumoo ti meŋ ye a loŋ ko i be moolu fayiŋ fayiŋ na le jana teŋ, bari tooɲaa te fo la jee, because ɲiŋ project o maŋ ke project tooɲaa ti. A loota ɲaameŋ, a taata ɲaameŋ, a ye meŋ bondi, a bee maŋ ke tooɲaa ti. That is why n be ɲiŋ masiiboo kono. 2 million, 2 billion. Moo te wo dundi la dulaa to, i ye kuu soto meŋ keta Banjul, wo ye ke Banjul. Hani a tara tuufaa samaa le naata naŋ. So, ɲiŋ project o maŋ ke tooɲaa ti. Ɲiŋ naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kafoo doo bi jee, i be faŋ kumandi kaŋ Progressive Coalition na. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le ko mansakundaa ɲanta finti la le. I ye diyaamu banku diŋolu ye miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ Banjul la project olu la aniŋ kuu koteŋolu. Niŋ wo nti, itelu be protest stage la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, walla i be gerewo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Puru i la fintoo wo ɲiŋ tunkuŋo la, ka naa ka diyaamu moolu ye. Fo a maŋ a yitandi ko banku diŋolu la suuloo ɲiŋ be wo le jaara kaŋ? Oh, definitely. Banku diŋ wo banku diŋ, i ye a constitution ye a semboo dii la, i ye a ɲantoo dii la, i ye a warugaroo dii la, puru i ye loo banku diŋ bankoo ye. Ka a je ko luwaa ye faasaa, constitution ye faasaa, bankoo la nafaa ye faasaa, a ye kanta, a ye tanka. And i si wo ke noo ɲaa wo ɲaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa niŋ kayira siloo le taata ɲoo la, wo lemu i si demonstrate noo le, waranta i ye taa kiitii buŋ to, waranta i ye taa loo radio to, tele to, o waranta i ye a lankinama, i ye a fo, i ye a saataa. So, niŋ banku diŋ ko itelu be loo la, ko ite, i be wo le yitandi la, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye wo semboo dii la. Already, policeolu ye deny permit la le, i ko i te permitoo dii la i la, i ye meŋ fo daliiloo le mu security reason ti, tankoo la kuwolu. I ye policeolu la wo siifaa je ɲaadii? Well, na IG ɲanta a faŋ fahaamundi la, all right, a ye luwaa karaŋ minnu be laariŋ, so that a ye a loŋ fanaŋ a la dookuwo mu meŋ ti. Security reason ti jee, meŋ si a fo ko, niŋ banku diŋolu wulita ko i be demonstration ke la ka a je ko, kuu meŋ itelu ye a muta ko, tiɲaa niŋ tilimbaliyaa le be keriŋ, ka wo bayi, i si a fo ko wolu te wo ke la ko, a be silaandi kuu le bayi la, naati la. Wo silaandi kuwo, wo security reason, IG, i ye a ɲininkaa, a ye wo lankinama muŋ security reason a be wo le ma. I ye a je? A be muŋ security reason ne. Mister Jobarteh, niŋ i ye policeolu ɲininkaa waati doolu, i buka i la intelligence, i buka wo disclose publicly. Maybe they have an intelligence ko. No, no, no. Moo maŋ a fo i ye i la intelligence disclose. Niŋ i ye i la intelligence gathering ke fo i pareeta, i si a fo moo le ko, niŋ ate funtita teŋ, a be muŋ masiiba le boyi la, muŋ seytaane le boyi la bankoo kaŋ. Okay. I ye wo fo. Moo maŋ a fo ko i la intelligence ye a soto ɲaa wo ɲaandi. Bari niŋ i ye a soto fo i pareeta, niŋ ko niŋ i ye ɲiŋ kuwo ke, ɲiŋ ne be ke la. A fo moo le muŋ ne be ke la. Yoo, kabiriŋ Gambia loota, police o IG ka ɲiŋ decision o taa, a maŋ tara laariŋ kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko doroŋ, i bee la dookuwo le loŋ. Because IG, i la dookuwo te ka government defend. Ka banku diŋ wali, ka mansakundaa kontiboo. Komi ka funti naŋ, ka i la balaŋo yitandi. Wo maŋ ke IG la dookuwo ti ka balaŋ wo la. Ite la dookuwo mu meŋ ti ka a je ko, niŋ banku diŋ ko i lafita i la balaŋo yitandi la, i la niikuyaa yitandi la, bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ sahayaa, politicianolu be a taama kaŋ ɲaameŋ, government ko, government be a taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ sahayaa, ko i be wo yitandi la, IG la dookuwo mu meŋ ti wo loŋ. I ye right dii la, you understand? I ye allow, i doo maŋ meŋ ke la, you know, i ye konkoo sotoŋ, tankoo sotoŋ, wolu ye wo ke, meŋ fanaŋ taa ti jee, wolu fanaŋ ye tankoo sotoŋ, so that moo bee ye i la right sotoŋ. Mennu be demonstrate la, i ye demonstrate kayiroo kono, moo kana sappi i kaŋ, i kana sappi moo kaŋ. Niŋ meŋ ye beroo fayi, meŋ ye tiɲaaroo ke, i ye a maarii arrest, because ka demonstrate, aniŋ bere fayoo niŋ ka dulaalu mala, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ meŋ ye dulaa mala, i ye beroo fayi, i ye luwaa le tiɲaa, policeolu si i muta, i ye i arrest. Bari ka a fo ko haa, ŋa taa ŋa demonstrate, Ministry of bundaa bundaa ɲaatiliŋo la baŋ, State House ɲaatiliŋo la baŋ, o berato jana, wo mu banku diŋolu la right le ti, IG ɲanta naa la, a ye wo maarii doroŋ, a ye kanta. I ye i la wo protest ke fo waati meŋ i pareeta, i ye sayi. I ye a je. Wo loŋ IG la dookuwo ti, bari ka a fo ko a kana protest jaŋ haa bankoo la security. Wo le niŋ ŋa policeolu londi pour ka security kantaroo ke. Wo le niŋ ŋa i londi, bari i ka a fo la ko waati wo waati moolu be maŋ kaŋ haa, wo be security problem le la. Muŋ security problem? So IG ye a faŋ ke mansakundaa kantarlaa ti, defender of the government. IG la dookuwo is not to defend the government, is to protect human rights. And wo rights ɲiŋ mu meŋ ti, banku diŋolu ye wo soto ne ka protest. So, meŋ ka protest la, i protect. Meŋ te protect kaŋ, wo fanaŋ protect, i ye i la taadindaa la, i fanaŋ kana bataa. Wo le mu IG la dookuwo ti. Mister Jobarteh, niŋ i ko wo le mu IG la dookuwo ti, waati wo waati niŋ moolu suutata protest la, i ka IG le waliŋ, wo ye a tinna ko luwaa ye semboo dii itelu la pour ka permitoo taa i bulu. Ŋa a je le in many times, niŋ i maŋ permitoo dii i la, i fintita i taata protest, i ka i muta le, i ye i charge public disorder, ka a fo i ye ko ali fintita le, ali lafita maamaŋo le wulindi la streetoo kaŋ, a tara niŋ luwaa maŋ taa, ali assemble ta le without protest. A miira n ɲanta ka jumaa le blame ɲiŋ luwaa la karoo la? Well, ɲiŋ luwaa la karoo la, meŋ mu Public Order Act, i ka diki wo le kaŋ. And i ka a taamandi, wo Public Order Act, a maŋ ke luwaa bete ti, luwaa kuruŋ ne meŋ ye a loŋ ko biriŋ tubaaboolu jamaanoo, i ye wo luwaa doolu dii jaŋ. Ntelu biriŋ 2017, janniŋ wo ye sii faŋ, ntelu ŋa wo campaign-oo ke le ka a je ko ɲiŋ luwaa ye faliŋ. Ɲiŋ luwaa kiliŋo le mu luwaa ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, 2010 maafaŋo la UDP ye a challenge ko biriŋ i ye Femi Peters taa la, ko a ye rally ke Banjul, i ye a soro wo la sanji kiliŋ. I ye a je, so ŋa meŋ jiki, kabiriŋ 2017, ɲiŋ luwaa, n na president Adama Barrow, meŋ ye a loŋ ko a la manifesto 2016, a ko system change, niŋ i naata i be wo le dundi la, aniŋ a la coalition jaatonkoolu. I la wo manifesto kono, aniŋ i la MOU kono, luwaa meŋ ɲanta faliŋ na pour ka wo system change naati, ɲiŋ Public Order Act mu kiliŋ ne ti wolu kono. Bari biriŋ i siita, itelu le ye mansakundaa mara executive level to, itelu le ye mansakundaa mara legislature, parliamentary level to. Kabiriŋ Adama Barrow be naa a la cabinet, ka naa niŋ parliament meŋ ye a loŋ ko wo coalition leaders mennu be jee, parties mennu be jee, UDP, DOI, NRP, PPP, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu be nuŋ parliament kono, i bee maŋ far ka ɲiŋ Public Order Act, ka luwaa taa, a jiibee kunkee, i ye a faliŋ, a ɲanta faliŋ na ɲaameŋ. Meŋ niŋ n na constitution niŋ n na democracy siloo si taa. I ye baŋ far ka wo ke, wo le ye a tinna hani bii ɲiŋ luwaa be jaŋ. So, m be meŋ blame la wo le mu President Adama Barrow, aniŋ a la mansakundaa, aniŋ n na political parties meŋ be ko UDP, DOI, PPP, NRP, GPDP, aniŋ GMC, you know, at least, ka taa fo 2016, ɲiŋ loŋ party ti meŋ ye a loŋ ko, itelu le ye coalition-o form, aniŋ Doctor Isatou Touray, meŋ mu independent wo coalition-o kono, itelu le ye ɲiŋ form, ko i be ɲiŋ luwaa i be a faliŋ na. Bari itelu le saata sii, i marata parliament ma, i marata cabinet ma, i ye baŋ far, i maŋ soŋ na ɲiŋ faliŋ na. So, moo maŋ toora ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke n na mansakundaa ti aniŋ n na ɲiŋ political party, wolu le ye moolu batandi Gambia jaŋ. Hani saa wo le ye a tinna Gambia maŋ yiriwaa noo, ɲiŋ political party loŋ aniŋ n na mansakundaa, ɲiŋ ne ye moolu batandi Gambia. All right, activist, political commentator, Mister Madi Jobarteh, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, i ko bii i be major press conference, komi itelu ka a kumandi ɲaameŋ, i be wo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, Central Bank lifts ban on shipment of foreign currency. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, i ko Central Bank of the Gambia, loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa nuŋ pour ka a je meŋ ye a loŋ ko wo le foreign currency, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le bantala banku kodoo, meŋ ye a kontoo soto bank to. Niŋ i taata jee i lafita ka i la kodoo taa, i be i joo la niŋ dalasoolu la, aniŋ fanaŋ ka kodoo ɲiŋ ka a fintindi bankoo ye bantala. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wo toŋ ne nuŋ koomanto. Bari i ko wo ɲaama ka tambi niŋ Central Bank la governor la, meŋ mu Buwa Saidy ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ loodulaa ate ye a taa le. Ka a fo de commercial bank, bank ɲolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ ke mansakundaa taa ti, mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka a fo i ye ko de niŋ meŋ ye a loŋ ko i ye kodoo soto jee, sakontuma doolaa kontoo lem, wala bantala banku kodoo, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kontoo soto banki buŋo to, niŋ i be i joo la, i ye i joo niŋ dalasoo la. Governor Saidy, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, i ko ɲiŋ policy ɲiŋ wala ɲiŋ loodulaa, a be a ke kaŋ ne pour ka a je, moolu kana doolaa laa naŋ taamandi bankoo ɲiŋ kaŋ, ka tambi n na dalasoo la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ simfaaɲaa, i ye a kankulaa nuŋ May karoo kono. Daameŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee, i ye i la suuloo yitandi baake ɲiŋ keeɲaa ɲiŋ na i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i be a fo kaŋ, moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ bantala banku kontoo, wo le be i bulu na banki ɲolu to. Wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a koyi, i ko ɲiŋ ka naa saabu le, moolu kana i la kodoo faŋo maaboo i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko, pour i la bankoo ɲiŋ kaŋ, doolaa ka taama baake, ka tambi i la kodoo ɲiŋ na. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta moolu ka a ke safaarilaŋo ti. Waatoo doo bi jee i ka a ke detoo naa feŋ na, i la bankoo la fankoo la taamandiri ɲaatoo i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i ko niŋ wo ka naa naŋ ne, niŋ a tara nuŋ ko i la kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka taama i la bankoo kaŋ, a barakoo ɲiŋ dooyaata, moolu ka yelema ka kodi taa, miŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata ite la kodoo ɲiŋ ti i ye a yitandi. Kuma Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota Central Bank bulu. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a kankulaa kaŋ ko loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, ka a fo mennu ye a loŋ ko wolu le banta la banku kontoolu soto banki buŋo to. Niŋ i taata i la kodoo kamma i ye i joo niŋ dalasoo la. I ko saayiŋ wo loodulaa ɲiŋ, i lafita i ye wo faliŋ ne. Wo ɲaama fanaŋ, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka kodoo bondi, ka a fo i ye niŋ i be a bondi la, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko le ka a bondi bankoo ye banta. Niŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i be tubaaboolu ka meŋ ko shipment na, niŋ a tara nuŋ ko i be wo ke la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i suulata meŋ na doroŋ wo leŋ clearance ti, niŋ i be a dundi kaŋ naŋ bankoo kaŋ i ye a yitandi. The objective of the directive, i be a tara la ko ɲiŋ kaŋo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le dii, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a ke meŋ kamma, wo leŋ ka a je ko ka sabatindiroo ke, aniŋ keeɲaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko doolu be daa be safaaroo kono, i ka meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko aniŋ dookuwo la taamandirɲaalu maŋ taa, wo le faŋo ye a saabu ŋa ɲiŋ loodulaa taa. Central Bank, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be customer miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu, a ka munta ate ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le kodoo soto ate ɲiŋ banki buŋolu to. Ka a fo i ye de saayiŋ, ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, maa simfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. Ŋa a fo ali ye, ka a fo ali ye ko saayiŋ de, ali si ali la kodoo bondi noo, ali ye a ke niŋ ɲaameŋ na. Niŋ i ye doolaa ke jee, i si a bondi noo doolaa la. Bari hani bii ka ali hakkiloo bulandi de. Kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taama bankoo ɲiŋ kaŋ, bankoo la kodoo mu meŋ ti, wo mu dalasoolu ti de, i be i hakkiloo bulandi kaŋ le. Wo ɲaama faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka currency shipment ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka wo ke, i be i hakkiloo bulandi la koteke, ka a fo i ye ko de hani bii, siloo ɲiŋ niŋ i be a taa la, i suulata meŋ na wo leŋ clearance ti, kayitoo meŋ be siloo walaŋ na puru i ye a ke. Central Bank keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye jamaa laamaaniyandi, ka a fo i ye ko de, itelu la kata kuwo bee mu meŋ ti, wo leŋ ka a je ka a taamandi kuu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be sooneeyaa la, ka sabatoo naa feŋ na, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ falindiroo la karoo la, dalasoo niŋ bantala banku kodoolu teema i ye a yitandi. Central Bank naata ɲiŋ mantaa beŋo taa ka yaamariloo ke bankitiyolu la, aniŋ mennu ye a loŋ ko lansiinoo be i bulu, i ka kodi faliŋ dinkiraalu to bankoo ɲiŋ kaŋ, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye bula siloolu nooma, mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, niŋ i naata kodi faliŋo la karoo la i ye a yitandi. Kabiriŋ ate be ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, a fanaŋ be kuma kaŋ wo karoo ɲiŋ na. Nyang Njie miŋ ye a loŋ ko faŋ, economist leŋ aniŋ analyst la, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko niŋ i ye a jiibee a ka munta dimaasi luŋo doroŋ ne, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa presentation ke wala n diyaamuta fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kodi faliŋo la keeɲaa la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, Central Bank ye ɲiŋ loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa teŋ, ka a fo itelu maŋ lafi doolaa la taamandiroo, a ye wajabi bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a saabu faŋ i ko i ye toŋo laa jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu batandi baake le. Bari a keta ɲa seewoo ti, ka a je governor aniŋ a la moolu, i bota i faŋ kalama saayiŋ, i ye a loŋ ko de i ye ɲiŋ loodulaa meŋ taa, a te ke noo la tenteŋ kuu ti, bayiri a mu tilimbaliyaa le ti. Wo le faŋo ye a saabu n keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a faliŋ a yitandi. In steps to normalize the lifting of the ban. Simfaa ɲaalu puru ka taa, ka a je ko de ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko wo le laata, a be muruŋ kaŋ na ɲaameŋ. Central Bank ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be a fo la Central Bank ye, Nyang Njie be a fo la Central Bank ye, ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ali ye naa naŋ effective foreign currency policy. I be a tara la ko ali niŋ sarati barakamaalu niŋ soobeyaariŋolu ye naa, meŋ ye a loŋ ko speculation, puru ka a je moolu ka kodoo niŋ ka sikoo dundi kodoo la taamandiri ɲaa kono, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke taamandiri ɲaa kende ti fankoo la karoo la. A ko i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo fannaalu ɲiŋ i ye wo bondi. Wo ɲaama faŋ the issue of money transfer operators, mennu ye a loŋ ko wolu le ka kodoo transfer, a ka munta siloo bi jee le, puru ka i la kuwo ɲiŋ ka a koroosi kuu ke aniŋ ka a jiibee. The move will restore confidence and reduce speculative tendencies. Ɲiŋ simfaa ɲaa niŋ ali ye wo taa, a be moolu la jikoo warandi la, sikoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka soto taamandiri ɲaa doolu la karoo la. Wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ je ɲiŋ kari tambilaa, wolu be daŋ na le i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Central Bank of the Gambia ye loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa nuŋ koomanto ka a fo niŋ i ye bantala banku kontoo soto banki to, niŋ i taata jee i ye i joo niŋ dalasoo la. I ko saayiŋ wo loodulaa ɲiŋ i ye wo faliŋ ne kabiriŋ a ye kari dantaŋ sii i be wo simfaa ɲaa ɲiŋ i be a taa kaŋ. I ko i ye loodulaa faliŋ ne, biriŋ i ye wo simfaa taa nuŋ koomanto. Biriŋ m bota Standard bala ŋa Foroyaa cika, i la kibaari taalaa Nelson Manneh wo le ye a safee ko Director of Health Promotion and Education, meŋ be Ministry of Health, walla jaata kendeyaa la ministry meŋ marata a la, i la diyaamu la walla i la kunu kumbaa doo meŋ ye a loŋ ko ate le marata, ka munta ka jaata kendeyaa yiriwandi walla i be a fanundi la ɲaameŋ, meŋ mu Modou Njie ti. A diyaamuta kunuŋ ka a yitandi ko de, a ko itelu bota a kalama le meŋ mu Ministry of Health, ko alikaaloo doolu be kodoo muta kaŋ banku diŋolu bulu, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa jee puru ka attestation o ɲini meŋ mu seedeyaari kayitoo ti, puru i be ɲiŋ birth certificate soto la ɲaameŋ meŋ mu ɲiŋ wuluu kayita kutoo ti i be meŋ dii kaŋ. Modou Njie ko wo be daŋ na le, anduŋ a ɲanta daŋ na le. A ye a fo Foroyaa newspaper ye. Director Njie biriŋ ate be diyaamu kaŋ, a ko ɲiŋ digital birth certificate registration kayitoo meŋ i be a dii kaŋ, a ko ɲiŋ mu free le ti, anduŋ moo buka kodi kaniŋ moo bulu jee. Moo moo niŋ i la Gambia diŋyaa sabatita, i ɲanta ɲiŋ kayitoo soto la le, a ye a fo kibaari taalaa ye. We have information suggesting that alkalos are charging people. Ŋa kibaaroo soto meŋ ye a yitandi ko de, alikaaloolu be kodoo kaniŋ kaŋ moolu bulu le, ka kodoo muta moolu bulu, janniŋ i be attestation o dii la i la meŋ ye a loŋ ko wo loŋ seedeyaari kayitoo ti. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ntelu ye a bayi le ko bayiroo danta daameŋ. Anduŋ ŋa ɲaakuyaa kuwo la, alikaali maŋ ɲaŋ na kodoo muta la moo bulu, a maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ mu free le ti, Modou Njie beeyandi. If any alkalo is found doing such practice, alkaalo alkaali niŋ ŋa i muta i be ɲiŋ kuu siifaa ke la, a ka munta i be samba la luwaa ɲaatiliŋo le ti, a ye a yitandi. Njai konteeta ka a yitandi ko de, a ko a loŋ ne ko alkaaloolu, i maŋ allowance dii la ɲiŋ to, anduŋ i maŋ kodi dii la puru attestationoo ɲiŋ, i be i la attestationoolu print la ɲaameŋ. A ko bari, a wo maŋ ɲaŋ na ke la daliiloo ti puru alkaaloolu ye caajiroo ke banku diŋolu la, ka janniŋ i be attestationoo walla a seedeyaari kayitoo dii la i la, puru i be ɲiŋ kayitoo soto la ɲaameŋ, a yitandi. We don't give them money to do a printing. N maŋ kodi dii i la puru i ye i la kayitoolu print, anduŋ n maŋ allowance fanaŋ dii i la. Bari ali kana wo ke, a ka munta daliiloo ti de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, kayitoo meŋ be dii kaŋ saayiŋ teŋ, free le, mansakundaa ye a naa fee puru ka a dii banku diŋolu la, a tara buree te duŋ na jee. Wo kamma la alkaaloolu, ali faata ka kodoo kaniŋ moolu bulu, meŋ ye a loŋ ko wolu le sulata seedeyaari kayitoo la ali bulu. Bari niŋ ali maŋ fataa a la, Modou Njai be a fo kaŋ, i ko i be ali samba la luwaa ɲaatiliŋo la. In fact, there is a rumor suggesting that some alkalos are asking 200 dalasi. I ko kumakaŋolu be fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko ŋunuŋunoolu ka a yitandi ko de, alkaaloo doolu bi jee i ka dalasi 200 kaniŋ moolu bulu le, niŋ melu taata jee puru i ye seedeyaari kayitoo dii i la meŋ mu attestationoo ti. A ko a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, a maŋ ɲaŋ, Njai ye a yitandi. This is a ministry. Ɲiŋ mu ministry ti meŋ ye a loŋ ko ntelu wulita puru ka moolu engage ka a yitandi i la ko de, mansakundaa ka tambi local government aniŋ kuu koteŋolu melu be dendiŋ kayita kuwolu la, ka a yitandi i la ko de, kayita diyo fele a siita, anduŋ ɲiŋ mu free le ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na burutu joo la jee, a yitandi. Mariama Fati meŋ ye a loŋ ko ate mu Birikamankoo le ti, a diyaamuta ɲiŋ kayita dii kuwo la de, ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ digital birth certificate, i be registrationoo meŋ na teŋ, a ka munta kodi bondoo warata de, a naata kasaaroo le la Gambia jaŋ de. What we spend before you get the attestation is almost equivalent to buying it. N ka meŋ soto, walla n ka kodoo meŋ bondi, janniŋ n be ɲiŋ seedeyaari kayitoolu soto la alkaaloo bulu, a ka munta wo niŋ sandiroo le kaaɲanta de. Ntelu ka kodoo meŋ dundi ɲiŋ kayitoo kunna, a siyaata baake. I pay fares from where I am residing. N ka paasoo joo n be sabatiriŋ daameŋ ka taa ɲiŋ dulaalu to, sentaalu to meŋ ye a loŋ ko i ka kayitoo dii wolu le to. Anduŋ wolu naata n bondi jee, walla i naata a fo n ye n ŋa taa alkaaloo yaa puru n ŋa seedeyaari kayitoo taa. N taata alkaaloo la kayitoo suwo kono. Alkaaloo ye n samba seefoo yaa. N bota seefoo yaa, n muruta koteke ɲiŋ registration centre to. N ŋa kodoo meŋ joo, n ŋa taa niŋ naa meŋ joo, a ka munta niŋ i ye wo faliŋ, walla niŋ i ye a juubee, a ka munta ɲiŋ kayitoo a be waafi kaŋ ne de. Wo kamma la a naata le puru ka Gambianoolu kasaara kodoo la karoo la, a yitandi. Madam Fati konteeta ka a yitandi ko de, a ko the process is very frustrating. Ɲiŋ janniŋ i be kayitoo soto la, a ka munta a bataa warata, a ka munta a jomoloo warata. Wo kamma la faŋ, mansakundaa i maŋ tara Gambia diŋolu maakoyi kaŋ de, puru ka kayitoo soto meŋ ye a loŋ ko wo le mu national documentoo ti, meŋ ye a loŋ ko banku diŋo bee kaŋ dunoo le mu. Niŋ i be kayitoo soto la, i la banku diŋyaa kayitoo, i maŋ ɲaŋ na bataa la wo to, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ koleyaa ke la, Fati ye a yitandi. Some centers, I think, a ko dulaa doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kayitoolu dii, a ka a miira faŋ, wolu mennu faŋo bi jee dookuwo la, a ka munta i maŋ kayitoolu bee loŋ de meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ɲininkaa la moolu bulu. Bari doolu ka meŋ bee ɲininkaa, a ka munta wo siyaata le de. What they normally ask for is above the requirement. I ka meŋ ɲininkaa, a ka munta a siyaata baake le faŋ, wo le tambita ɲiŋ kayitoo, i be ka meŋ ɲininkaa puru moolu ye a soto. Niŋ i taata dulaa doolu to meŋ ye a loŋ ko wolu be ɲiŋ kayitoo dii kaŋ, i ka kayitoo meŋ kaniŋ a siyaata baake, i ye a yitandi. He found it, a ye a ɲaakuyaa, meŋ Mariama ti. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ birth certificate o, meŋ ye a loŋ ko wo lemu digital birth registration card ti. A ko ɲiŋ processoo ɲiŋ, a koleyaata baake janniŋ i be a soto la. A be kumandoo ke kaŋ mansakundaa la ko i ye kata kuwolu bee ke, i ye planoolu landi meŋ mu feeroolu ti. I be a je la ko banku diŋolu, i si i la kayitoo soto noo a tara i maŋ bataa, i si i la kayitoo soto noo a tara i maŋ kodi bondi jee, walla i maŋ ɲiŋ kodi jamaa bondi jee, taa niŋ naa bee batandi la, janniŋ i be a soto la faŋ i ka bataa le, i ka jomoli, Mariama Fati ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko government major pressure, calls for boycott intensify. I ko mansakundaa ko i be press conference meŋ ke la, moolu be a fo la ali jenke kara la. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kontiŋ kaŋ ne. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko mansakundaa ye a fo ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko press conference baa i be wo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu be kibaari janjaŋo la karoo la aniŋ ɲanti kafoolu. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko doolu be kuma kaŋ de. A ko kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa i ye. I ko monturoo la waati 24 koolaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Nyang Njie ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kumata a kuwo ɲiŋ na. Moo miŋ ye a loŋ ko journalist baa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ, Omar Wally. I ko ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye korosiri daalu yitandi fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kibaari janjaŋo la. Mansakundaa lafita ka meŋ ke, i ye a yitandi. I ko Omar Wally kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye janjandiroo ke a la miiraliyaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ mansakundaa la major press conference la. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko fatamfansoo bi jee le, samaa aniŋ jiyo, a ko i maŋ kiliŋ de, Omar Wally be a fo kaŋ. Mansakundaa la diyaamulaa a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo bondi daameŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko mansakundaa la kunu kumbaalu, i be sii la i ye i kuŋolu sembendi ɲoo la, ka diyaamu kibaari taalaalu ye fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo, Banjul la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu dookuwo ti meŋ be ke kaŋ jee puru ka Banjul seyinkaŋ dookuu, i ka meŋ kumandi Banjul Rehabilitation Project la, a ko i be kacaa la wo le la. I ko wo ɲaama Gambian jamaalu bi jee, walla moolu jamaa miŋ ye a loŋ ko wolu mu Gambianolu le, sakontumo mennu be sabatiriŋ Banjul, i ko wolu ye a je ko ɲiŋ dookuwo ɲiŋ mu seewu la senoo le ti. Wo ɲaama faŋ i ko miliyoŋ jamaalu bi jee, wolu dunta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo lemu baa la ɲiŋ jooyoo ti meŋ mu Banjul ti. Anduŋ ate le faŋo mu bankoo la kapitaloo ti, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka jee seyinkaŋ dookuu. Bari wo ɲaama fo ko jamaalu ye a fo, dookuwo ɲiŋ a maŋ bo ɲaa la sila la. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko samaa baa keta bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a taata elloolu yitandi, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye kumandiroo ke, i ko major press conference. Press conference meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ warata press conference ti, aniŋ i be a fo la Mandinka kaŋo la. I ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le ke la de. Daameŋ ye a loŋ ko i be kuma la kibaari taalaalu ye. Bari Umar Wali, a ko niŋ a tara nuŋ ko faŋ mansakundaa be diyaamu la kibaari taalaalu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Banjul la ɲiŋ dookuwo la, a ko moo dantaŋo be jee, ɲiŋ kacaa kono wolu ɲanta ka tara jee le. Contractor meŋ mu Hadim Gaye ti, wala Hadim Gaye, a ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la jee le. Mambury Njie, minister meŋ ye a loŋ ko a naata ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la, a ko a ɲanta ka tara jee le. Bai Lamin Jobe, meŋ ye a loŋ ko wo le minister ti meŋ naata ka jiibeeroo ke dookuwo la aniŋ loori feŋolu la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko a fanaŋ daa ɲanta ka tara ɲiŋ press conference. The three men, a ɲiŋ moo saboolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si tara noo palaasoo to puru ka a saata banku diŋolu ye. Ɲiŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko wo le dunta ate ɲiŋ Banjul project o ɲiŋ kono, miliyoŋolu ɲiŋ i ye a dundi ɲaadii le, aniŋ a fintita ɲaadii le, a yitandi. The reason I said that, niŋ i ye a je ŋa a fo, wo le nte ka a fo, ɲiŋ moolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ contract o ɲiŋ be dii kaŋ, a keta itelu la waatoo le kono, anduŋ faŋ itelu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko, a ka munta itelu le responsible ta, wala dunoo ɲiŋ a be nuŋ itelu le kaŋ wo tembe ɲiŋ na a yitandi. Wo ɲaama faŋ taxpayers, mennu ye a loŋ ko wolu le naamu joolaalu ti, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu la kodoolu dunta a kuwo ɲiŋ kono. Wo ɲaama saayiŋ, Banjulunkoolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i be detoo soto kaŋ kabiriŋ samaa baa keta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ɲanta loŋ na le, kodoo ɲiŋ dunta ɲaadii le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Omar Wali fanaŋ meŋ ye a loŋ ko kibaari taalaa baa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate fanaŋ ye a kaŋo kafu jee le de. A ko moo saba bi jee, wolu ɲanta ka maabee ɲiŋ press conference ɲiŋ to le. A ko moo saba bi jee, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ doolu bi jee, wolu maŋ tara minister la, a ko i ɲanta maabee la jee de, saataari ke a ye seneyaa. Biriŋ n bota wo kibaaroo to, ŋa Fatu Network juubee, i la kibaari taalaa Usman Sedi Kane, ate le ye a safee ko Magistrate Koli meŋ be Kanifing Magistrate Court, a ye kaŋo dii ko de, doo niŋ kotoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲoo soo le, i ko kiliŋ wo kiliŋ be dalasi 25000 le joo la, niŋ i maŋ a joo, i ye taa sanji 3 laa kasoo la, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Biriŋ a be diyaamu la kuwolu to meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, i ko ɲiŋ doo niŋ kotoo, itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i sonkata nuŋ komanto, i naata ɲoo soo, anduŋ, niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko magistrate o, biriŋ i ye kuwolu bee kara ɲaa loŋ, a ye a fo faŋ, a ko a be alimaani la dalasi 25000, niŋ i maŋ wo joo, i ye sanji 3 laa kasoo la, a yitandi. Usman Kamara aniŋ Ismaila Kamara. Ɲinnu bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko itelu le mu first and second accused person. Doo niŋ kotoolu le mu i ti, i ye i fintindi Kanifing Magistrate Court ɲaato, i ye i charge meŋ na wo le assault. Ko i ye keloo le ke anduŋ i ye ɲoo soo muroo la, walla i ye ɲoo soo kaboo la. Meŋ ye a loŋ ko a naata ke barama jawu ti, a keta daameŋ faŋ wo le mu Tipa Kunda ti, August karoo tili 28, 2022, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The first accused was said to have stabbed. Meŋ ye a loŋ ko i ye ate le foloo tuumi meŋ mu Usman ti, ate le ɲiŋ moo fulanjaŋo meŋ mu Ismaila ti, a ye a soo kaboo la, a mara a bulubaa buloo la, aniŋ sisoo to, a ye a soo kaboo la jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ a keta barama jawu ti. Bari fanaŋ, ɲiŋ second accused person meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiri moo fulanjaŋo ti, meŋ mu Ismaila ti, ate fanaŋ maŋ i dahaa de. Biriŋ a taata police station to puru ka ɲiŋ tuumiri moo ka alimaani walla ka taa a la kuwo report jee, polisoolu naata puru ka a arrest. Biriŋ polisoolu naata puru ka a arrest, Ismaila fanaŋ ye Usman taa, a ye a soo kaboo la, a bulubaa buloo to, polisoolu faŋo be looriŋ, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The said offence is contrary to section 228. I ko ɲiŋ mennu ke teŋ, i ye bankoo mara kitaaboo ti ɲaameŋ mu bundaa 228, Criminal Proceeding Code. Tajireewolu la i ka i kiitindi bundaa meŋ na, bankoo mara kitaaboo. Anduŋ ɲinnu bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ye i tuumi meŋ na, i guilty ta le walla kiiti buŋo ye i boyi le, i ye a yitandi kibaari taalaa la. When presiding the fact, biriŋ i be kuwolu dii lankenema la kiiti buŋo ɲiŋ na, prosecutor meŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu polisoolu naatonkoo ti ɲiŋ dulaa to, kiiti buŋo la. A ye a fo faŋ, a ko Usman keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, second, a ye a loŋ ko ate le mu first accused person ti. A ye Ismaila tara laariŋ ne, a ye a soo kaboo la, a mara a bulubaa buloo to, aniŋ a ka a soo fanaŋ a sisoo to, meŋ ye a loŋ ko waatoo a be laariŋ, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The second accused person reported the matter to the police. Wo le mu ɲiŋ ti i ye meŋ soo kaboo la teŋ, ate taata police station to, puru ka Ismaila report jee ka a yitandi ko de, a fele a ye n soo kaboo la anduŋ baramoo fele. Biriŋ polisoolu taata ka ate arrest, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Ismaila ti, ate fanaŋ maŋ i dahaa de meŋ mu Usman ti. Polisoolu faŋo be looriŋ, a fanaŋ naata ɲiŋ soo muroo la, walla kaboo la, a bulubaa buloo to, ate fanaŋ keta baramoo ti. Biriŋ a ye wo ke, polisoolu ye moo fuloo bee arrest, wo le ye i sii kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The punishment for the offence of duo. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu doo niŋ kotoo ti, i ko niŋ a tara i be kuluu la bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, i ɲanta sanji 5 laa la kasoo la le de. Bari, biriŋ a ye i lamoyi ɲiŋ kumakaŋo la, meŋ mu presiding magistrate o ɲiŋ ti, magistrate o meŋ be siiriŋ kiitoo ɲiŋ kunna, a ye i lamoyi kara fuloo bee la, a naata i lamoyi ɲiŋ tuumiri moolu la, meŋ ye a loŋ ko de, i nimisata kuwo ɲiŋ na, ka a yitandi magistrate o la ko itelu mu doo niŋ kotoo le ti, a ka munta, i ye meŋ ke teŋ, a ka munta i nimisata a la baake. Magistrate o ko, saayiŋ n te ali soroŋ na puru ali ye taa i laa kasoo la de. Bari dalasi 25000, kiliŋ wo kiliŋ be wo joo la. Niŋ a tara ali maŋ wo joo, ali ye taa sanji 3 laa kasoo la, a ye a la kiitiyo kuntu. Hani ka tenteŋ kibaaroo la ko anti-corruption bill again absent from assembly agenda. A taboora bojaŋ wala safee Standard newspaper, i ko meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a londi kaŋ ne puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko koomanto, sanji 3 koomanto i keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a landi depitewolu ɲaa koto. Wo ɲaama faŋ i ko moo jamaalu bi jee, a ka munta hani saayiŋ i be sikoo soto kaŋ ne. Ka a je faŋ ko fo ɲiŋ bumbuni ɲiŋ anti-corruption commission, wala no bill, miŋ ye a loŋ ko wo le be tara laariŋ puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa puru ka a kele bankoo ɲiŋ kaŋ, luwaa ɲiŋ niŋ a tambita. I ko moo jamaalu bi jee i be sikoo soto kaŋ ne, fo a be ke la le koteke. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko third ordinary session, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ depite buŋo to, wala a be naa ke la depite buŋo to ɲiŋ saŋo ɲiŋ kono. I ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ a fintita, bari ate ɲiŋ anti-corruption bill ɲiŋ, a la kuwo maŋ finti jee i ye a yitandi. Standard ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko meŋ mu Deputy Clerk to National Assembly, Buba Jatta. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲininkaa ɲiŋ luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka naa ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa puru ka a kele. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ muŋ ne ye a saabu, a ka munta a maŋ tara bulariŋ ali la haajoolu kono miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka sii wolu le kunto ɲiŋ lookuŋ, ɲiŋ waatiŋolu kono. Kabiriŋ ate be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye de ntelu la legal team, a mu depite buŋ kono, wala meŋ ye a loŋ ko depite buŋo to, luwaa la dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be ɲiŋ kayitoo yelemandi kaŋ, ka a jiibee kuu ke, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a murundi la naŋ ate ɲiŋ depitewolu ɲaa koto, puru i si a jiibee a yitandi. Since the decision of the previous parliament is not binding. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, depite kotoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la waatoo banta, ate ɲiŋ ka sanji 5 kabiriŋ i ye a ke nuŋ jee, wolu la lootulaa, aniŋ ɲiŋ doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i si fata noo le wala wolu maŋ kuŋ soto, atelu ɲiŋ moo doolu la kaŋo to, wala wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i te kaŋo londi noo la ɲiŋ doolu ɲaa koto. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ doolu na legal team, mennu ye a loŋ ko wolu le be luwaa la dookuwo la na depite buŋo to, i be kayitoolu jiibee kaŋ ne, ka a jiibee ate ɲiŋ biloo ɲiŋ, a bi naa noo depite buŋo kono ɲaameŋ i ye a yitandi. Fo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a ɲininkaa kaŋ, ka a fo a ye ko de, fo saayiŋ de wo ye a yitandi le ko ate ɲiŋ biloo ɲiŋ, i be a landi kuu la depite buŋo ɲaa koto le baŋ. Deputy Clerk kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko a ye luwaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taama. Anduŋ wo ɲaama faŋ na depite buŋ kono, looyaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, wala luwaalu la dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be taamandiroolu jiibee kaŋ ne, anduŋ i be i la dookuwo ke kaŋ ne a yitandi. They are looking at it the best practice. I be jiibeeroo ke kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, puru wo si taama ka a je ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ i ye a landi depitewolu ɲaa koto, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be baara la wo la a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a tara la ko, depitewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ jee, meŋ mu fifth legislature ti, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be wolu bulu, ɲiŋ depite doolu a ka munta i la kaŋ maŋ tara i kaŋ. Wo ɲaama faŋ puru ka wo kuwo ɲiŋ, wala wo jaakaloo ɲiŋ puru ka a baŋ, na looyaalu be dookuwo ke kaŋ, ka a je ko meŋ ɲanta, wo si taama kuwo ɲiŋ kono a yitandi. You are aware that the bill was gone to the committee stage. I ye a loŋ ne ko ɲiŋ biloo ɲiŋ, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a taata le fo committee stage. Committeeyolu be sii la, depitewolu be sii la a kunna, puru ka a jiibee, wo depitewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la waatoo banta. Bari wo bee ɲaama, i naata naa jenkendi kara la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a jenkendi kara la, na legal team saayiŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ baake, ka a jiibee i be ɲiŋ bulandi noo la kuwolu ɲiŋ kono ɲaamiŋ, was not included in the agenda. Wo le faŋo ye a saabu, a mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bulariŋ, a ka munta na haajoolu kono ɲanta ka sii meŋ kunto i ye a yitandi. I ko miŋ fo minista doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a nana jiibeeroo ke, ate ɲiŋ bankoo la luwaa la karoo la, Abubacarr Tambadou. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ anti-corruption bill, luwaa miŋ ye a loŋ ko ka a landi puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele, aniŋ luwaa koteŋolu, a ye wolu le landi depite buŋo ɲaa koto. A be i kono wo tembe ɲiŋ na, National Human Rights Commission bill, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Women and the Sexual Offence Bill. A keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu bee landi nuŋ, ate ɲiŋ depite buŋo ɲaa koto, miŋ ye a loŋ ko wolu mu luwaalu le ti, a lafita nuŋ i ye tambi, puru i ye ke luwaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari fanaŋ ka a je ka falindiroo naa feŋ na President Adama Barrow la mansakundaa koto, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele. Bari i ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ Human Rights Commission, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ bill koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le laata depite buŋo ɲaa koto, puru i ye tambi luwaa la, wolu keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i keta luwaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bari i ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ anti-corruption bill, biloo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a naa feŋ na, puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele, ate la keeɲaa ɲiŋ to a ka munta yelemaŋo le bi jee de, sondome tenkuŋo maŋ tara jee. Bayiri doolu bi jee wolu maŋ jiki, fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ depite buŋ wooronjaŋo, fo wolu fanaŋ be a tambindi la le baŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ biloo ɲiŋ, i ye a samba nuŋ daameŋ wo le Finance and Public Accounts Committee, miŋ ye a loŋ ko wo be nuŋ depite buŋ kono, anduŋ meŋ ye wo siirantiyaa nuŋ koomanto, wo le mu speaker faŋo ti nuŋ, meŋ mu Mariam Jack Denton ti. Wo ɲaama faŋ i ko a ke biloo ɲiŋ, i ye karaŋ foloo ke a la le, i ye karaŋ fulanjaŋo ke a la. Wo ɲaama faŋ committee ko i ɲanta ka taa puru ka luwaa ɲiŋ, ka a jiibee kendeke, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye buloo soto a kuwo ɲiŋ to. I niŋ i ye sii i ye kacaa a kuwo ɲiŋ na baake, anduŋ i ko wo keta nuŋ February karoo tili 3, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, puru a ye taa final stage o ɲiŋ to, wala tunkuŋ labaŋo ɲiŋ to, janniŋ i be soŋ na a la i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ biloo ɲiŋ, a naata naa muru koomoo soto baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko depite buŋo naata naa dootulaa taa, ko haaji wo haaji, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ minista ti, meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la saayiŋ teŋ, meŋ mu Dawda Jallow ti, a la haajoo mu kuu wo kuu ti, wo depite buŋo miŋ ye a loŋ ko wo le la waatoo banta, i ko i naata a jenkendi kara la. Meŋ ye wo saabu wo le mu, i ko a taamata le, anduŋ wala a maŋ naa depite buŋ kuŋ kono, a ye a tara nuŋ ko a maŋ sara, ate ɲiŋ dipitewolu ɲiŋ na ye a yitandi. Wo le faŋo ye a saabu i ko ate keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ biloo ɲiŋ dipite buŋolu naata a bondi i la kuwo kono, meŋ mu i la haajoolu ti i be meŋ jiibee kaŋ, anduŋ wo ɲaama fayi moo jamaalu bi jee, i ko i be jikiriŋ ko ɲiŋ dipite buŋ wooronjaŋo, wolu be a luwaa ɲiŋ tambindi la le ye a yitandi. I ko the current parliament, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ dipite buŋo ti, i la first ordinary session, i la beŋo miŋ ye a loŋ ko wo mu hataajitoo beŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, i ko wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo keta le. Bari wo bee ɲaama, a ka munta ate ɲiŋ anti-corruption biloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani bii, a maŋ sabati wala a maŋ kacaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. It's absent yet. Koteke fanaŋ, ate ɲiŋ dipite buŋo i la ɲiŋ third ordinary session, miŋ ye a loŋ ko i la dali beŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke ate ɲiŋ dipite buŋo ɲiŋ kono, ɲiŋ saŋo fanaŋ kono, i ko ate ɲiŋ saa luwaa ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko a be kumaasi la September karoo tili 12, ka taa September karoo tili 13, i ko wo be kumaasi la bankoo ɲiŋ kaŋ, bari wo bee ɲaama, ate ɲiŋ anti-corruption bill, a maŋ tara ate jee koteke ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le luwaa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka naa puru ka nakareyaa niŋ tapaleyaa kele, i ko a maŋ tara dipite buŋo la haajoo kono, ɲiŋ siyoo miŋ ye a loŋ ko i bi naa wo le ke la. I ye a bondi jee. I ko koomanto miŋ ye a loŋ ko wo le ko minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata tiliŋo la karoo la, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ absent wala a maŋ naa dipite buŋ kono, a tara a maŋ dipitewolu bondi a kalama. Wo ye a naata sababu dipite buŋo naata loo dulaa to, ko a la haajoo mu kuu wo kuu ti, i ye wo bondi i la kuwolu ɲiŋ kono. Wo ye a saabu a ka munta itelu maŋ naa a pass miŋ ye a loŋ ko wo lem fifth legislature ti. So ɲiŋ wooronjaŋolu meŋ bi jee, ko wolu fanaŋ be sii kaŋ ne. Bari i la ɲiŋ siyoolu bee kono, i be a tara la ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara i la kuwolu kono foloo. There's no seriousness, ɲiŋ bankoo dookuu te jaŋ. Ŋa continue kibaaroolu la doroŋ, biriŋ m bota Standard bula ŋa Foroyaa cika, i la kibaari taalaa Amadou Manjang wo le ye a safee ko National Water and Electricity Company, jamaa ye a loŋ NAWEC, a ka munta saayiŋ i ye blame-o laa weeda kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lemu alhawaa la faliŋ fajiŋo ti, ko wo le faŋo marata kuraŋo la taaniŋ naa la dulaalu doolu to mennu be West Coast Region and Kanifing Municipality, i ye a yitandi kumakaŋo to. In an update on their Facebook page, NAWEC ye kumakaŋo meŋ fintindi i la Facebook page-o to, i ye a fo faŋ, i ko saayiŋ teŋ a ka munta severe weather condition. Alhawaa la faliŋ faliŋo miŋ ye a loŋ ko a ye lanjuru baa laa i la kuwolu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye technical challenges soto baake. Niŋ i naata kuraŋo diyo la, dulaalu to miŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ, mennu be ko Kotu, Kololi, Bakoteh, London Corner, Fajara, Sukuta, Bakau, Jeshwang, Kanifing, wo bee be Kanifing Municipality ken tundoolu la. Anduŋ niŋ i naata West Coast fanaŋ na, Sankandi aniŋ Keneba ɲolu, mennu ye a loŋ ko wolu bee be Kiyanne, West Coast Region tundoo la, wolu fanaŋ ye mantooroo soto kuraŋo la supply-o to, i ye a yitandi kibaari taalaa. This is technical fault. I ko ɲiŋ niŋ i ye a juubee a ka munta taamandiroo la karoo la miŋ ye a loŋ ko wo lemu i la jooraŋo ti, wolu le ye elloo soto. Anduŋ i ye a fo faŋ, i ko i la transmission-olu miŋ ye a loŋ ko wo lemu line-o ɲiŋ ti, meŋ be West Coast Region tundoo la, aniŋ Kanifing Municipality, kumakaŋo ye a yitandi ko wolu ye problème-o soto. Feŋ maŋ a saabu fo alhawaa la faliŋ faliŋo ɲiŋ, NAWEC ye a yitandi. However, areas like Serekunda, i ko dulaalu meŋ be ko Serekunda, aniŋ a dandaŋolu la, kuraŋo la taaniŋ naa ye wolu fanaŋ affect le, aniŋ wolu fanaŋ maŋ tara kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo ali ye teŋ. NAWEC also apologize for power disruption. I naata boloo sooyaroo ke kuraŋo la taaniŋ naa la, anduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto jee. Sako miŋ ye a loŋ ko wolu be safaaroo la, business laalu, aniŋ buntiyolu, miŋ ye a loŋ ko kuraŋo be i la buŋolu kono, ɲiŋ region fuloo miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye teŋ, NAWEC ko ali si hakatu de, i la kuraŋo la taaniŋ naa, a ka munta alhawaa la faliŋ faliŋo la meŋ mu severe weather condition ti, i ye a yitandi. However, NAWEC did not indicate the time an electricity supply will restore. I maŋ waatoo fo ɲiŋ tundoolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be fooriŋ kuraŋo la. Waati jumaa la ɲinnu be kuraŋo soto la, i maŋ waatoo fo de, biriŋ kibaari taalaa be a safee la. A ka munta NAWEC i ko kuraŋ alhawaa la faliŋ faliŋo. A ka munta alhawaa maŋ sabati saayiŋ. Parce que samaa meŋ be keeriŋ wo le ma. Munta samaa lem, NAWEC kay be wo le ɲaama. Every time, every time, NAWEC be a fo la generator number 3 le tiɲaata. Generator number 3, transmission number, biriŋ bankoo ye a faŋ soto hani saayiŋ, ntelu be fooriŋ kuraŋo la. NAWEC, but do you think this is only NAWEC? Even network o fanaŋ. No, on a more serious note, bankoolu miŋ ye a loŋ ko i be yiriwaa kaŋ, wolu ɲinata kuraŋ kuwo la le. Because bankoo te yiriwaa noo la electricity kooma, aniŋ stable internet connection. Baake, aniŋ correct, I mean, road network. But dulaa jamaa le bi jee serious investment faŋo te ke noo la, niŋ kuraŋo maŋ tara sabatiriŋ, ŋa maŋ moolu faŋo sii sako i si miira isinoolu be taama la ɲaameŋ, aniŋ network o fanaŋ niŋ samaa naata naa a ka jiijaa le. A ka munta wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka tambi wolu bee la le ŋa sele sando, a ka munta pace m be meŋ taa kaŋ puru ka yiriwaa as a country, a ka munta ɲanta ka a lafaa baake le ŋa development o ɲiŋ accelerate kendeke. I be a je la i si taaɲaaroo soto. The only time you hear people talking, niŋ i ye moolu la diyaamoo moyi, politique wo le siita, politique, politique. I mean, Gambia maŋ tara taa kaŋ. Niŋ i ye a fo moolu ye, sometimes i ka a je ko ɲinnu mu mansa jawoolu le ti, walla ɲinnu mu politician le ti, opposition le mu. Ite miira biriŋ bankoo ye a faŋ soto 1965, hani saayiŋ ntelu be kuraŋ kumboo kaŋ, m be jiyo kumboo kaŋ. You go to some communities, miŋ ye a loŋ ko hani quality water faŋo, pompoo faŋo te wolu la saateelu to. Wolu ka struggle le koloŋo, i ka taa wo le bii wala saatee niŋ saatee. Bankoo meŋ be ko Gambia, it's too small. I mean, bari ɲanta ka na yiriwaa ɲiŋ ɲanta ka tambi ɲiŋ na baa baake le. It's crazy. Every meaningful Gambian, patriotic citizen, i be a je la ko bankoo, ntelu be muru kaŋ kooma le. And we need to work and together as one. Kaminta waatoo meŋ tuta jee, a maŋ siyaa koteke, waatoo banta le, kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la, bari kaminta kibaaroo fintita i ko, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Youth Parliament ti, fondinkewolu la député buŋo. I ko Speaker niŋ Serekundankoolu la député wo ɲiŋ naata sele ɲoo kaŋ jee. Fondinkewolu la parliament wo le, meŋ ye a loŋ ko wo naata saabu, a ye ate bayi banta. Kaminta Serekunda député wolu ɲanta ka i hakkiloo tu Speaker to. National Youth Parliament. A je le, a ka sergeant, a ye kaŋo dii sergeant at arm la, a ka a ye ko, a ye Serekunda député bayi. Ndo a taata a fintindi parliament. Ko man to, Speaker no ye a fo le, a ko ye député doo fanaŋ fintindi. Bari sergeant wo maŋ naa wo fintindi. Ɲiŋ dong, sergeant wo ye wo fintindi. Halifa fo. Yeah. Serekunda député wo ɲanta ka i hakkiloo tu Speaker to. Kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu doroŋ, ŋa wolu dii ali la saayiŋ janniŋ m be finti la studio kono doroŋ. Darul Wafa Quranic Memorization School o miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ wo le Yuna Darussalam ti, wolu le ko be jamaa bee ka kankulaaroo yitandi jamaa bee la, ka a fo i ye ko de karammoo ɲiŋ mu Alkuraana tanka dinkiraalu ti, anduŋ wo ɲaama faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be moolu taa kaŋ ne hani fo saayiŋ. Kabiriŋ September karoo tili 10 aniŋ October karoo, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le August karoo tili 15 ti, i ye moo taa kumaasi, anduŋ wo ɲaama faŋ hani fo saayiŋ i be moolu taa kaŋ ne. Bari karammoo ɲiŋ a daa be yele la luŋo meŋ na wo le siniŋ ti, sibiti luŋo, September karoo tili 3, m be ɲiŋ seŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Hani bii moolu bi naa kaŋ ne i be taa kaŋ karammoo ɲiŋ to. Niŋ i maarii be lafiriŋ Alkuraana tankoo la, sakontuma musoo, taa ɲiŋ karammoo ɲiŋ to, i be karaŋo soto la miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake, anduŋ faŋ a be kalasa la fanaŋ. Wo ɲaama faŋ meŋ lafita kuma koyi soto Darul Wafa la kuwo ɲiŋ to, Miss Bintu Konte, Sheikh Konte ye a kumandi a la nomba to miŋ ye a loŋ ko n ka naa wo le fo ali ye teŋ, 3269840, 3269840. Wala ntuma ɲiŋ nomba doo kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lemu 2317494, 2317494, 9942437, 9942437. Hani saayiŋ kankulaaroo to ɲiŋ bota Amana le, jamaa ka i kumandi General Secretariat for Islamic and Arabic Education, moolu ye i too loŋ Amana, mennu marata madarasoolu la aniŋ Alkuraana karambuŋolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ. I ye kankulaaroo naa fo meŋ ye a loŋ ko ka a yitandi ko londi kontiboo meŋ keta, meŋ be grade 6 aniŋ grade 9, a laata teŋ ne bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Amana ye meŋ landi. I ko total registered candidate, meŋ ye a loŋ ko wolu le registerta puru ka sii ka examo ke, meŋ mu londi kontiboo ti. Karamuto dindiŋ 8997, meŋ mu 8997, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i registerta puru ka examo ɲiŋ ke. Bari mennu naata participate walla mennu faŋo siita puru ka examo ɲiŋ ke, meŋ mu grade 6 ti, londi kontiboo ɲiŋ, wo keta moo 9000 le ti, moo 31, 8031 students, wolu le faŋo ye examo ɲiŋ ke. Biriŋ i ye kontiboo ke walla londi kontiboo ke, meŋ ye a loŋ ko wolu le paasita walla i ye feŋ soto meŋ ye a loŋ ko a ye i ɲaafaa, wo le moo 6,954 ti, meŋ mu 6954, wo mu 87% le ti, niŋ i ye a juubee faŋ, i ko a jusulaa warata. Bari studentolu meŋ ye a loŋ ko a ka munta i jiita duumandiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu score line o ɲiŋ ti, wo mu 1067 student le ti, student 1607, meŋ mu 15% ti, wolu below national target le mu, i ye a yitandi kibaari taa la. The subject walla subjectolu meŋ ye a loŋ ko jamaa paasita jee, wo mu fiqh le ti, fiqh ɲiŋ niŋ i ye a juubee 92%, wolu bee ye wo paasi le, fiqhoo ɲiŋ jamaa ye a juubee Alkuraana karaŋ walla i la karaŋ lambuloo ɲiŋ to, a ka munta jusulaa warata baake wo subjectoo ɲiŋ meŋ fiqh ti, 92% bee ye a paasi le. Bari subjectoo meŋ ye a loŋ ko moo jamaa maŋ a paasi walla lowest percentage meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a paasi, wo mu Arabic grammar le ti, i ko only 40% dammaa le wo paasi. 75% outstanding studentolu meŋ ye a loŋ ko i ye positionoo to ka bo 10 ka taa, i ko jamaa bi jee, musoolu le mu i ti, grade 6, a ka munta musoolu ye jusulaa ke, i ye ɲontayaa ke baake, Arabic studentolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be musu kundaa. Ɲiŋ lemu listoo ti meŋ ye a loŋ ko moo 10 foloolu meŋ ye a loŋ ko i ye ɲontayaa ke, Amana ye meŋ yitandi a kumakaŋo to. I ko Jara M Kamara, meŋ ye a loŋ ko ate le si dulaa foloo taa, musoo le mu a ti, ate bota karambuŋo meŋ to, wo lemu Al Wafa ti, Brikama, a be wo le to Region 2. Fulanjaŋ walla siidulaa fulanjaŋ, Ndey Fatou Mbye, ate le mu siidulaa fulanjaŋo ti, musoo le mu ate fanaŋ ti, a be Nurudin le, Latrikunda, ate be Region 1 le, i ye a yitandi. Fanaŋ, Sumaya Muta Ceesay, ate fanaŋ mu musoo le ti, a be Nurudin le, a fanaŋ be tarindi walla Latrikunda karambuŋ ɲiŋ be wo le to, a be Region 1 jaŋ ne. Sii dulaa naaninjaŋ wo le Haruna Dawda Jagana ti. Ate mu kewo le ti, a be Mahada Sahaba, a be Alungare le walla Region 6, Basse tundoo la, a fanaŋ ɲonta ye ke. Fatima Abdullahi Kadri Jallow, ate mu musoo le ti, Nuruddin, a be Latrikunda jaŋ ne, Region 1, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Umaru Karim Kaɲi, ate mu kee le ti, Alwafa, ate be Brikama le karambuŋo to, Region 2, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Fatuma Muhammed Silla, ate mu musoo le ti, ate be Ɲaabo Kafo, Brikama Kaba Fita karambuŋ ɲiŋ be wo to, Region 2, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Sii dulaa worowulanjaŋ, Amina Mbay Jasi, ate fanaŋ musoo le ti, a be Nurul Akib, ate be Muɲegen ne, karambuŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate be Region 3 le, i ye a yitandi. Moo sayinjaŋo meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ɲonta ye a ke, Aisa Lamin Cham, ate mu musoo le ti, ate fanaŋ be Nuruddin le, Muɲegen, ate fanaŋ be wo le to, fo Muɲagen, ate fanaŋ be wo le to, Region 3, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Moo konontonjaŋ wo le mu Khadija Musa Bayo, ate fanaŋ mu musoo le ti, ate be Alwafa le, Alwafa, ate fanaŋ mu karambuŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Brikama le, Region 2. Moo 10 meŋ ye a loŋ ko wo le mu Mariama Mohamed Ba ti, ate fanaŋ mu musoo le ti, ate be Tabora Mane Bara, karambuŋ ɲiŋ be wo le to, Region 3, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Mohamed Ibrahima Sarr, musoo le mu walla kewo le mu ate fanaŋ ti, ate fanaŋ be Alhabul Khaf, ate be daameŋ faŋ, wo le mu Galle Manda, Region 5. Ate fanaŋ ɲonta ye a ke meŋ ye a loŋ ko itelu le mu first 10 studentolu ti, meŋ ye a loŋ ko amaana ye itolu publish, meŋ ye a loŋ ko i ɲonta ye a ke, itelu le kafuɲoolu bee daŋ grade 6 la tundoo la. Grade 9 fanaŋ, i ye resultsolu ɲiŋ, i ye a landi teŋ ne ko total registered candidate, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le naata pour ka register ka examo ɲiŋ ke, wo le mu 4435, 4435 student, wolu le registerta. Bari grade 9 ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le siita pour ka examo ɲiŋ ke, itelu benta 4141, 4141, wolu le siita i ye londi kontiboo ɲiŋ ke. Bari niŋ i ye a bee yirika, moo meŋ ye a loŋ ko i ɲonta ye a ke, walla i ye meŋ ke jee a ka munta a ye moolu jusoo laa de. Wo bi taa fo 3885, 3885, niŋ i ye a juubee percentage la, a bi taa 94% above the national target i ye a yitandi. Bari fanaŋ moolu meŋ ye a loŋ ko a ka munta below the target, i ko 1466 student, moo 1466, 38% lem, wolu lem above the national target, i ye a yitandi kumakaŋo to. Le subjecto meŋ ye a loŋ ko highest percentage, subjecto meŋ ye a loŋ ko moolu jamaa ye a pass jee, wo lem tawhid, a ka munta moo meŋ ye a juubee niŋ i ye a yirika, 96% bee ye a pass le, meŋ mu tawhidoo ti. Subjecto meŋ ye a loŋ ko a ka munta moolu be a pass meŋ ke jee a maŋ siyaa, wo lem oral Arabic ti, 59% lem wo ti, a ka munta i ye meŋ soto jee, a maŋ siyaa baake, niŋ i ye a juubee. Outstanding student meŋ ye a loŋ ko i ye ɲonta ye a ke, 83% lemu, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, first 10 position meŋ ye a loŋ ko moolu ye a pass, kewolu le siyaata jee, grade 9 la tundoo la. I ye a yitandi ko faŋ, ɲiŋ lem moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye ɲonta ye a ke, grade 9 ko Mahad ye a yitandi ɲaameŋ, walla melu marata madarasa la niŋ Arabi karambuŋolu bankoo kaŋ jaŋ. Ko sii dulaa foloo, meŋ ye first taa jee, wo le Mohamed Samba Touré, kewo le mu ate ti, ate be Ba Ibrahima Sidi, karambuŋo meŋ ye a loŋ ko a be Saɲaŋ ne, Region 2 i ye a yitandi. Sii dulaa fulanjaŋ Mohamed Mutar BM Ba, ate mu kee le ti, ate be Muna Khadija, ate mu karambuŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Brikama le, Jamisa, wo fanaŋ be Region 2 le. Sii dulaa sabanjaŋ Usman Bemba Fati, kewo le mu ate fanaŋ ti, ate be Ba Ibrahima Fati la karambuŋo to meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be Saɲaŋ ne. Sii dulaa naaninjaŋ Salimata Abdullahi Dabo, ate mu musoo le ti, ate fanaŋ be daameŋ faŋ, Al Huda, meŋ mu karambuŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Kiti le. Bari fanaŋ, sii dulaa luulunjaŋ Binta Landing Jaaju, ate mu musoo le ti, a be daameŋ faŋ, Mahama Ibrahima Bunje, ate keta karambuŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Brikama Njambayi le, ate fanaŋ be wo le to. Sii dulaa wooronjaŋ Abubakar Kijera, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu kee le ti, ate be Maha Saba le, Allunkare, ate fanaŋ be wo le to, Region 6, ate fanaŋ ɲonta ye a ke. Sii dulaa worowulanjaŋ Aliou Wage Sen, ate fanaŋ mu kee le ti, Khadija Bun Wahid, ate be wo karambuŋo le to, Kanifinjaŋ Region 1. Sii dulaa worowulanjaŋ Yusufa Famara Manga, ate mu kee le ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be Khadija Bun Wahid le, Kanifinjaŋ i ye a yitandi. Usmani Cheikh Saɲaŋ, ate fanaŋ mu kee le ti meŋ ye sii dulaa worowulanjaŋo taa, ate be Ba Ibrahima Sidi Kan la karambuŋo to meŋ ye a loŋ ko a be Saɲaŋ ne. Sii dulaa sayinjaŋ Mustapha Kemo Konte, ate mu kee le ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be Makat Tadamu, Serekunda jaŋ, ate be wo le to. Anduŋ sii dulaa konontonjaŋ Abdullahi Dembo Jaata, kewo le mu ate fanaŋ ti, ate be Alwuludin Busumbala, karambuŋo ɲiŋ be Region 2 le, a ye a yitandi. Siidulaa tanjaŋo meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ɲonta ye a le ke, Abubakar Mohamed Diouf, ate mu kee le ti, ate be wuluduŋ diŋ, bii meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be Busumbala le, ye a yitandi kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko ye a fintindi, melu ye a loŋ ko wolu le grade 6 aniŋ grade 9, walla Amana karambuŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Alkuraana karambuŋolu ti aniŋ madarasaalu i be meŋ koto, wolu ye a yitandi ko londi kontiboo ɲiŋ naata ke teŋ ne, ɲiŋ ne mu moo 10 foloo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲonta ye a ke bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, Arab studentolu meŋ ye a loŋ ko i be madarasa aniŋ dulaa koteŋolu. A ka munta i la katakuwo warata baake, meŋ ye a loŋ ko i ye fannaa doo fo, wo munta faŋo la area ti fik, niŋ i ye wo moyi rek, a fondi. Don't mind. Janniŋ seekoolu bi naŋ challenge la wo karoo ɲiŋ na. Ka munta wolu mu feŋ, i be a tara la, ka munta Arabic student, COVID-19 maŋ wolu maa baake de. Niŋ i ye wo fo doroŋ, ka munta i ye a loŋ moo buka bayi daa kono, doolu si naa a fo n ye ko, niŋ i ye a je ɲiŋ doŋ maa wo mu external exam le ti. Bari i la ka munta i la result ɲiŋ saŋ outstanding performance la. Ka tambi moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le exam wo taa. Keme wo keme siidulaa 83, wolu bee keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i gaɲeeta. Hani a tara nuŋ ko internal exam wo le is really impressive, really. Yeah, yeah, try le, even though I struggle to pronounce this Arabic word, but I try le baake faŋ. I la katakuwolu warata, anduŋ wo ka a yitandi le ko ma bayiri i ka Region 3 moyi jee meŋ mu North Bank ti, i ka a moyi Region 6, Region 6, exactly. So, a maŋ kummaayaa, i bota mintoo maafaŋ na, la karambuŋo be mintoo le, meŋ kummaayaata wo leŋ commitment ti. Katoo doŋ. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kankulaaroo la Ibn Abbas Islamic Institute meŋ ye a loŋ ko i la Secretary General Lamin Sawane, a principal o Boubacar Traoré, vice principal o Mohamed Lamin Fati, a SMC chairman o meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Jero Sane, aniŋ fanaŋ Lamin Touré meŋ aniŋ Ba Yankuba Touré, wolu le ko i be jamaa bee kalamuta la. Ka a fo de i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ teŋ, i be bundaalu yele kaŋ puru ka karandiŋolu taa i la karambuŋo ɲiŋ to. Karambuŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le fo ali ye teŋ, i ko a be yele la October karoo tili 1 le, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama i ko a be ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to, fannaa saba wolu le be jee, walla fula wolu le be jee. Ka bo nursery school, ka taa fo grade 1, ka bo nursery school, grade 1 fo grade 9. A bee be ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to le. Wo ɲaama fanaŋ i ko Alkuraana tanka dinkiraa fanaŋ be jee le. A meŋ ye a loŋ ko tili buloo aniŋ soomandaa bee be jee le. Wo ɲaama meŋ lafita kumakoyi soto la, ka i la dindiŋo samba ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko wo le Ibn Abbas Islamic Institute. A ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye ɲiŋ nombalu kumandi meŋ ye a loŋ ko faŋ, n ka naa wolu le fo ali ye teŋ. Ɲiŋ nomba kumandi meŋ ye a loŋ ko wo le Boubacar Cissé la nomba ti. A kumandi 3758758, 3758758. Walla ɲiŋ nomba doo kumandi meŋ ye a loŋ ko wo lem 2910011. Meŋ ye a loŋ ko wo lem 2910011. Wo nomba ɲiŋ kumandi, meŋ ye kayitoo ɲiŋ siiɲaa, wo lem Boubacar Traoré ti meŋ ye a loŋ ko wo lem principal o ti karambuŋo ɲiŋ to meŋ mu Ibn Abbas Islamic Institute. Ali taa jee, ali ye karaŋo kendemaa soto. Hani saayiŋ kankulaaroolu meŋ be m bulu jaŋ, Usman Bun Affan Islamic School meŋ be Tanje, a la ɲaatonkaa koto Abdou Karim Dabo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu head teacher ti jee, aniŋ karambuŋ dookuulaalu meŋ bee be jee. I be jamaa bee kalamuta la ko, ka a yitandi ko i ye taaroo daamuta le, meŋ ka bo nursery school ka taa fo grade 12. A be daamuta la September karoo tili 3, a be beŋ na sibiti luŋo le fee 2022. Wo kamma la, i be jamaa bee kalamuta la de, karambuŋ to taa luŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu sibiti luŋo ti fo ka taa araba luŋo. I be tara la jee soomandaa talaŋ 9 ka taa fo talaŋ 2 tili buloo. Wo kamma la, moo wo moo niŋ a tara i lafita ka i diŋo samba ɲiŋ karambuŋo to, meŋ mu Usman Bun Affan Islamic School ti Tanje, saayiŋ bundaa fele a be yeleriŋ de. Aniŋ computer class fanaŋ be tara la jee puru karambuŋ to taaliboolu ka bo grade 6 ka taa fo grade 12. Wo kamma la, i be a yitandi la moolu bee la walla saatee moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tanje, aniŋ saatee toomaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, Baɲakaɲolu, aniŋ Baato Kunkuɲolu, Tujereɲolu, aniŋ saatee toomaalu, i be a yitandi la i la ko taaroo daamutata ɲiŋ karambuŋo to le. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 702-7429, 702-7429. Hani saayiŋ, kankulaaroo to, Sheikh Jackson Touré Foundation, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, i la ɲaatonkaa koto, Imam Ratib aniŋ alikaaloo meŋ be Jarra Jackson saatewo to meŋ mu Kalilu Touré ti, aniŋ Ba Umaru Touré, Sirifu Touré meŋ be wo saatee, wo dulaa kiliŋo to, aniŋ Imam Esa Dabo, aniŋ meŋ be ye a loŋ ko ate be Kombo Sukuta le, Alikaali Touré meŋ be Jarra Soma, aniŋ Sabantewo Pa Karamo Jackson Dramé, a la dimbaalu meŋ be Kiyan Jifaron, aniŋ Khalifa General Sheikh Abdou Dabo, meŋ be Soma, aniŋ a la dimbaalu, Imam aniŋ alikaaloo meŋ be Jarra Buyba, Afam Mandin Dabo, aniŋ a la family meŋ mu a la dimbaalu ti, wo dulaa kiliŋo to, Honorable Alhaji Pa Seku Baro, meŋ be Pakalinding, Imam Ba Seku Jane, President meŋ be Sheikh Pa Jackson Touré Foundation, ɲaatonkoolu aniŋ Khalifa General Umar Pa Jackson Touré Foundation, Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko de, saŋ wo saŋ i ka ziyaaree meŋ ke Alfaa Baa ye, meŋ mu Jason Ture ti, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siitata, a be ke la September karoo tili 5 le, 2022, a be beŋ na musu kotoo le fee, i ye a yitandi kumakaŋo to. Wo ɲaama, i be ɲiŋ kankulaaloo sindi la bankoo ɲaatonkoo, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la mansakundaa bee, i be a sindi la Supreme Islamic Council ma, i be a sindi la Rawdatul Majlis ma, aniŋ imaamoolu niŋ alikaaloolu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ. Jason Ture la taaliboolu be daa wo daa, Mali, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, aniŋ daa wo daa duniyaa kono, i buuɲaa bi jee, ka a yitandi ko de, saŋ wo saŋ ziyaaree i ka meŋ ke Alfaa Baa ɲiŋ ye, meŋ mu Jason Ture ti, ɲinaŋ taa be ke la September karoo tili 5 le, 2022, a be ke la daameŋ faŋ, wo loŋ Jarra Buiba, Jarra Central, Wari Wari Jong tundoo la, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7, fo saama inshallah, talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jallow, Lamin Sanyang, Modou Lamin Sène, Aïssa Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la ɲiŋ Suruwaa kaŋo la. Wo ɲaama, ala baraka baake.